أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazrat ulama ikram, gronor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behéndá cúkuriya, ocimana kuthi kuthi tarif. Mar hazrat ól, aziya onorar hadem, onorar muúntu kuccú dorhari hóbor loiyóre cumar óilam. Foila cúrur mazé onorare añí Arkanor hóbor hoiyum, Bangladecor. Bangladecor hóbor agotí hoi onorare, Bangladecor mazé kuccú añárar hañs foñjja. Gotá háli añáre hoódde, Shobbir bái hoódde, ehón Mog bagi hoódde bicí hótor baáre corarot ókkol gorér, toi ziyán niki bordac gorá no zade, héndilla mamala. Toi añí taré hoiddí, Mog bagiré to tuáñrar Cek Hasinaye to matár uore tulí laikké. Tarfore yó prodhanmontri bodolonor fore yó tuáñra ítarare matátti no lama. Toi yíanolla buli aziya tuáñrar sáte mamala yían ór. Aijjó to curuwat Mog bagiye to aijjó curu gorédde. Mog bagiye aijjó curu gorédde tuáñrare Bandarbanot mare. Mar bái, ítara añár foñjjar añí hoidá háidde riya. Toi hósusan yíanor mazé zimmadar óilde tuáñrar sorkar. Kiyólla ítarar niyot sur hoóde íte sur gorí honódin tar mon no bóre, tar fet honódin no bóre. Suror yían óilde fitrot. Íte zedún sur goríbo gorok, honódin fet no bóribo. Toi taré hoiddí Mogor moksód sirif Arkan no, ítara hár rohomor plan ókkol estemal goríbo. Caiye boin dom forok, caiye zi dom forok, caiye ma dom forok, caiye nizor zindigi dom forok. Ítara héndilla goríyore ar zonor cisore hásil goré. Te zendilla military hár kucdi baze, odde faida hásil goijjé. Gorí faijjé ki no fare? Faijjé. Ar totto cóor ókkol, mar báiyain ól, Magwe, sorry, Tanguk, Tandwe, héndilla Mangdo, Butidong, iín Mogottú honó cókti nai, iín kobza gorí faron. Mogottú ki asé de? Hé? Te hókumotor muúntu aziya tará tíya faijjé, face to face fight gorí faijjé. Aziya tará kiyólla faijjé de? Tará sirif damaki kéla de no tará. Tará dunúwa kéla. Zubanor gúaye kéla, damakor gúaye kéla, dilor gúaye kéla. Toi damak loiyóre tará ziín niki nosol ba nosolore tará ki goijjé? Military re muhaiya gorí di. Toi military mojbur ói giyói, onora só duniyabir dostor. Tuñí zodi ekzonottú zodi honó ekkán cisor modot maiggó, bodda cis, cis yían zodi tuáñre modot goijjé dóile, ítar muúntu tuñí íte golot goilleyó, íte hárafi goilleyó, tuáñr hélaf goré dóileyó, tuñí taré kuccú hoi no faro. Kiyólla, reason ki? Ítara ehsán loiyé de yíanolla buli. Iyá mar báiyain ól, mar pordanocin ma hók ól. E Mog igíne damaki kéla aziya Arkanor zobinor mazé tará eddúr foijjonto kiyólla kamiyabi ói giyé de, e cis igín estemal gorónor zoriya. Ítarattú Naingire partot mare, Tolere partot mare, dunú partot mare manúic asé, dunú partot mare bajetore thau pengore public asé. Rohingyare to lutar de lutar, tarár maincé yó, tará dunúware, ziba Naingire partot mare, añárar ín tóile Naingire part komzur. Tolere partot mare, manúic góli to saile híbare dobaiyére ki gorí féla, nila féla, yá to mari féla. 3-4 házar foijjonto mujahidin fuain ókkol Bangladecor muhajer kemor bútore gola félai de asé. Cek Hasinar boktot, yar agor boktot, mar báiyain ól. Toi yían óilde Bangladecor furasta Mogor calore buzí no fare. Bangladecor sorkare hoiyó fare, ítara hoiyó fare, añára háñfore faliyóre dud dedde yían. Hé, mar báiyain ól. Onora oinno dórmo dikkó to. Háñfore dud de. Tarár aiyú asát mare, tarár dórmot mare. Háñf íba lotiyóre háre hoóre, tarare hoóre. Ítara Mog bagi óiye de zora háf. Íinore Bangladecor sorkaror through Cek Hasinar boktot mare prai dud dite dite bolaiyé, bol zehón aiccé, iya kut háre marer, Bangladecot marer. Sitang, Tannaf, zaga ziín niki ehón onora dikór, Bandarbanor saidor zaga ziín niki dikór, iín beggún Moge gaga loibo de no, Moge ódode Indiyar de Cinar modot loiyóre, ehón Bangladecor de Indiyar dormiyanot ze mamala soler, yíanor mazé faida hone tulibo? Indiyaye tulibo, hár loiyóre? Mog bagi loiyóre. Cis yián gom gorí buzí saiyó onora. Toi ítallai Mog bagi ehón zaga yíanot mare kúla soli farer. Kiyólla ítara dunúwa part tarate mozbut. Naingire partiyó, Tolaire partiyó. Dunúware thika rakíbile, dunúware mozbut rakíbile pablik toiyar. Toi mor báiyain ól, ítara gale dec azad nogoré Mog bagiye. Ítara WhatsAppot mare dec azad nogoré, ítara gorí baze dahá de, komar muúntu proof dahá de. Toi lekin añára gale dec azad gorí di. Ítallai añárar honó ekkán jinis hol nor, mor báiyain ól, faida nor. Toi Mog bagi ehón, tará gaga honó Bangladecor zin niki Mog ókkol asé, zaga inore honó tará sádin goríbo de no. Ódode tará yáto Bangladecor ducmon zin asé, ín loiyóre miliyóre sádin goríbo, ziba rasta asé, koungle, noóile yián mare mana faibo. Kiyólla option duwa, lorai goittó mone no hoilé, business ot deal gor. Eçiyar mal inte aibo, eçiyar mal inte zaibo. That's it. Toi ítarate aró oinno PDF group ókkol asé. Irawaddir, Mogwe, Hendala, Cóñ, Kaccí. Ítarar loi miliyóre ki goríbo? Kiyólla ítara Mog bagi ehón filhal Arkanor zobinor mare tinnúa PDF loiyóre mili giyé de yián onora hoi faro. Zeddúkun fight goijjé military loiyóre, hawar jahaz loi maronor foreyó zaga yíanottú ki no ítara fissá no zagói. Kiyólla? Hítarare support hone goijjé, baki group e goijjé. Tará yó ódode baki group ore support goríbo de yián duní zonor dormiyanor mare deal óiye. Ehón Bangladecor sorkar perecanot fori giyé goi. Íne to iya añárare horer, ínore dut yó añára dilam, ínore faillilam añára, azi añára bol ainní fán óiye azi ítarare horer. Toi añí ar foncar hoidde mor bái, Bangladecollai yián honó bodda kis no. Bangladecollai yián beci boro mamala no, sadaron mamala. Bangladece zodi saá de óile soktottú sokto karwai gorí farer, action loi farer. Kiyólla? Yián international level or ekkán dec. Mor báiyain ól, uni de sangothon ókkol, atongobadi ókkol, uni de terrorist group ókkol ugin. Íne honó ekkán bal uddá hári fare. Kiyólla hári fare de bal? Tará nize baze kúli dile ki de yiánollai. Aziya tarár matár uore uçiyóre fecak gorer. Ehón Bangladecor media ókkolor mare egagura cerca soler Mog bagir canor mare. Mor báiyain ól, Mog bagi duniyar mare, mor báiyain ól, copy goittó mone hoó de óile, onorare mesal dito mone hoó de óile, dui lombor Israel. Mor hozorot ól, ín beci hotornak koum ín. Toi íne baijje mari há de januarore. Ítallai ítara Rohingyare ók, military ók, oinno zat ók, sida dóriyóre zor gorá de de, sowal jowab no goré. Héndilla mas maitto zade héçe yó dami jinis dikké, kimti jinis dikké zor gorá di félai diyé, cis ín zob gorí félai. Ehón cis yián to añára buzí faijjí. Cis yiánore mosola hól gorí faribó de, sirif Bangladece faribó de. Kiyólla cis yiánore mosola hone ke gorí di no faribó. Kiyólla issue Bangladecor de hísabe, tarare matár uore tuli diyé Bangladecor sorkare, ítallai Bangladecor sorkare to cis yián noóile tebelor mare boiyóre sol goran foribó, noóile mariyóre sol goran foribó. Kiyólla ítara tebelot boiyóre hotá hoó de héndilla laikká no. Ar ítarar loi zodi tebelot boiyóre hotá hoó de óile duniyai hísab no maribó né, Bangladecor ekkán musolmanor dec óiba de. Arkan hoó de yián Rohingyar de yián ítara hoi fare de né zaga, eddúk Rohingyar zaga. Mogor zaga yó asé, añára nai buli no hoir. Mor báiyain ól, to cis yián óilde Bangladecor uore fura depend. Tará be gorí faribó de. Ehón mor báiyain ól, yar agotí bout Mogore kúli dile ki, weapon ókkol, héndilla soil ókkol, cement ókkol, luwa ókkol, zeto rohomor sai samana asé, beggún kúde Bangladece support goijjé Mogore. Ei Moge aziya Bangladecor, mane ki, kolat dóriyóre Bangladecore sesar. Sorkaror hotá hoiddé mor báiyain ól, pablikor hotá hoiddé no. Lekin Bangladecor sorkare saá de óile sadaron thaimot mare hótom gorí fare cis iginore. Agar hótom no goré de óile yó Bangladecor lai yián ekkán boro musibot bonibó future ot zai bade. Arekkán, zin niki Rohingyar freedom fighter asé, Arkanor zobinor mare, hítarar fúañti tuáñrar kemot mare zedún niki hátiyar dóijjo hoiyóre dawa gorer, hítarar list loiyóre, yián ekkán ar opinion, hítarare loiyóre ki goró, Arkanor zobinor mare foóñsai do. Tuáñra nize bade ítarar responsibility, zimmadari loi bade tuáñra ítarare thélo Arkanor zobinot. Yiánor mare tuáñralla behétorin faida. Háfiyo moribó, laçiyo no báñgibo. Kiyólla? Tuáñrattí fight gorar no forer, tuáñra duniyar nozoror mare kuccú on no foribó, ducmon on no foribó tuáñrattí. Ar Rohingya inore long time foijjonto tuáñrattí rakán no foribó. Tarar zagat tara automatic, tarar boton tara mariyóre loibó. Lekin tuáñrattí tarare rasta gorí don foribó de ki, dabai, ilac, endilla hána, hé cis igin tuáñrattí muhaiya gorí don foribó. Kiyólla? Yiánor mare faida tuáñrareyó, Rohingyareyó, din Islamoreyó faida. Onora só, Rohingya igin zodi tuáñra zodi kemot santar asé, zedún group ókkol asé, inore zodi dóri, zehón Fusár gorá sára zehón dulai gorá cúru goríba, fiçaré búte foijjonto dóre dóra. Hétonor mazé itar rasta lendar ói zaibói. Toi yiánor mazé din Islamor yó faida, tuáñrar yó faida. Tuáñrar sáte ze mamala iya ódde ígin iyattú boro beci óibo, muúmikka ígin yó ar no óibo Allar hókum loiyóre. Rohingya ókkolor yó long time foijjonto tuáñrar eçe rakán no foribó, Rohingyar perecani yó tuáñrattú uthán no foribó. Ókule zodi Rohingya táke dóle, íkule tuáñra táke dóle, tuáñrar border ki óibo, safe óibo. Yián tuáñralla faida. Yiánolla sirif uggúa rasta asé de, tuáñra koum ígin loiyóre honó dhilla zuban loi hoi, tebolot hoiyóre honó dhilla tuáñra ki Rohingya inore dirai no fariba. Agar tuáñra diródde óile yó Mog bagiye gosí no loibo, yáto Mog bagiye gosé dóile Bormar military ye no manibo. Yián óilde tuáñralla keñça. Toi ítalla zar zaga tattú lon foribó, hítarar loibilla, ítarare tuáñrattú muhaiya gorí don foribó. Tuáñrar zagat mara aiyóre tará aziya freedom zindigi gorí farer, aziya Rohingya freedom zindigi gorí no farer. Rohingya ekdom mani ki cókkan mare, detention ot mara asé de, hondilla muckilator halotot mara, honekkán ciz safe nai, tarfore yó Rohingya ókkolor halot dikor. Aziya tará, tarar mani ki, festival, water festival, zeni ki faní kala kalar, iginore aziya tuáñrar eçe open iyan, tará logo, Bormar logo diyé de no, mar bái nol. Fura dec ekkán mare Bangladecor logo be diya za de. Dec. Itara logo honnúa estemal goijjé? Mog bagir logo estemal goijjé. Yián óilde tuáñralla hótara, yián tuáñrare acca pra gorer. Taile tuáñrattú gom gorí báfan foribó, tuáñra somajdar, tuáñra international levelor haz goró de hodún, mani ki nam asé de hodún dec. Toi tuáñrar Abu Ammar Jununire to tuáñra dhúka felaiyó, goda haliya 20 tarikot mare fúnani óibo hoiyíl. Eçe yó tuáñra mani ki, endilla Bandarbanot mara asé de zin niki Mog bagi, Mog bagi ókkolor rishtadar ókkol, kutta imong tarar, itarar nosol udda Bangala ókkol itara. Toi Thomin Engan generation yó Bangala, híte na foida óiye Arkanor mare. Toi mar bái enol, yián ekkán ciz onorattú kiyal rakan foribó, Abu Ammar Jununille zedún kis dháli diyé, dháli diyé de kis in beggún dismiss ói giyé goi. Ítalla in beggún reject gorí felaiyé kis. Ehón aró kuccúr kis ókkol dháli de asé. Lekin goda haliyar ziba fúnani accíl iba no, toi ibar babote aijjó information no fai, faiyé de óile onorare diyum. Lekin yián ekkán uggúa lidarore bandí rakón mani fura Rohingyar asore hótom gorí felon. Fura Rohingyare dóriyore bandí rakón. Onora Pakistanor mesal lo, Imran Khanore golai bade onora dikor halot hondilla. Ítalla mar bái enol, añí hás goríyore Bangladecor Doctor Muhammad Yunusore request gorí de yián, añárar ziba niki lidar asé, ibare tuáñra Allar waste cúri do. Aró zedún niki fighter ókkol asé, wotonolla hátiyar tuille, nizor bodola loibilla, dinolla hátiyar tuille, hítarare tuáñra ki gorí do? Silong gorí do, group gorí do, ítarare tuáñra zagat mare foóñsai do. Yián hoito mone hoór. Yar fore tuáñrar hozorot ol, Arkanor zobinor mare, ehónor halotot, ehónor halotot, faní kala soledde mamala inor mare. Moge cánti gorí faní kala no farer. Cauton mare ekzon zinda mori giyé goi on the spot. 19 zon de 17 zon foijjonto zobordos gaiyel óiye. In public gaiyel óiye hoi bade Mog bagiye tara news ókkolor mare elan gorer. Lekin government e clearly hoi diye de ki tara kore proof udda dahaiye, itara attack hore goijje de yián, tarar base ókkolor mare. Onorar video show añí iyotte añár dhákotti diyon, onora video igin saiba, saile onora dekiba hore hore maijje de. Mog bagire cuni cuniyore kengori mare de, lekin public ore no mare Bormar hukumote. Bormar hukumote mare de igin óilde tarar zeniki zaga okkol adda, zeniki base okkol banaiye, zaga inor mare hon rohomor gori maijje de. Mar bái enol, onora video igin saile motor hoi fariba. Caupiun mare maijje video ere bútore. Ar kuccu hindala mane ki Cauton mare maijje. Aró kuccu oinno oinno zaga side or elakar bútore kuccu kuccu zagat mare maijje Mog bagi okkolore. Mog bagi okkolore mane ki military hono halotor mare laca no gorer. Ze zaga okkol tara kobza goijje de zaga inor mare almost aiyore attack gorer. Kella yián permission hatte asé, hukumototte asé. Kella yián óilde fura Myanmar Naingelongore hode ki gura Bormare hindala state or namore giya goijje de, kuija goijje de, mar bái enol. Itatte power asé, Mog bagitte power nai. Mog bagi becitte beci houwan zagat mare mari faribo. Arkanor mare sekana miyonet mare hite, hindala houwan miyonet mare mari faribo, mar bái enol. Hindala hon 13 wa 14 wan tarar hatot mare tinnan asé de, hinde bútorotte tinnan inor mare mari faribo diri. To uikka to lamba zaga asé, Yangonor side or ikkatti. To héçe hodún miyone okkol asé, hodún piyene okkol asé, mar bái enol. To italla sorkare saádo óile sorkare, sadaron sorkar olla hono boro hotá no. Assador bútore wapes kobza gorí farer nizor wotonore. To yián hoito mone hoór mar bái enol. Onora añí video igin añár dhákotti onorare diyon, onora video igin saiba, saile onora buzi fariba, mar bái enol. Yar fore tuáñr hozorot ól onoráre arekkán añí mane ki, arekkán video diyum, dhákotti, añár dhákotti video yián óiye de. Amerikane hotóttor kalattúrottu boro dhoóñr dhoóñr mor báin ól dui tin zone algai no faribó de, híndilla bil óiyore, híndilla thayar loiyore, algaiyore loi zadde. Hátiyar, mor báin ól onorá só misal ókkol, iín Yamanor zagat mare takriban 20cán zagat mare zobordos bombari ókkol goijjé Yamanot mare, toi ei cis igín loiyore. Toi Yián óilde Russia news ottú clearly dahá de de Yamanor hon hon zagat mare maijjé de zaga igín só, 22án zagat mare maijjé de yián. Up, up, up. Up, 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 up. Up, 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 up. Ar yián óilde Gazat mare, ziín niki kemot mare thambo thakiyóre táke de hodún mozolum Filistini Gaza ókkol itaráre mane ki Israile hondilla bombari goijjé, ziyán mare 56 zon foijjonto duniyat cóhid ói giyói. Mor báin ól, Yamani ódode duiyán zagat mare ódode tará mar hánor fore yó tará zuki no dagói, tará ódode Americanor aircraft mare indilla mane ki warship ot mare yó zaiyóre attack goijjé, yar fore intercept gorí félaiye, ar Tel Aviv ot mare yó kessú zagat mare hit óiye, bicícca intercept gorí félaiye de yián zana zar. Iranor army ókkol tará alok position ot mare, tará toiyarit mare, mor báin ól, tará training ot mare asé de yián zana zar. Ar híndilla mane mor báin ól, buzal bái ide yián ot mare takriban 20.2 million riya. Toi 1 million ot mare 10 lak. Toi 10 lak óile zodi 17 lak, 17 lak manúic ki ói giyói mor báin ól? Muckilatot mare fori giyói buzalor zoriya. Toi WHO ye yiánore elan goijjé, ítarattú zorurotor cis beci. Toi meilatot mare, meit mare maijjé de igín military maila fuain, 66 zon mori giyói, 88 zon zokom faiyé de yián zana zar. Toi mor hozorot ól, manúic ókkol duk fadde yián onorá só, ziín niki tái giyói de manúic ókkol asé, en mare, híndilla military ye maim ókkol garai de, inot mare manúic ókkol nicána forer, inot mare foriyóre mori zargói. Toi Houthi sore mor báin ól 50 bar foijjonto air strike goijjé de yián zana zar. Toi Israilor zibá niki ehón prodhan montri asé, ibáye ki hoór? Hoóde añára hoóiddo no fari Iranore attack goríbo hoódde yián. Toi ehón egagura ói giyé de ki Iranore maribó Israile. Lekin tarár minister e hoódde ki yián añí aijjó foijjonto dó hoi no fari maribó de yián. Kiyólla? Israilottú honó e himmot nai, Israile hár halotot mare, hár acá loiyóre mare, Americanor acá loi mare de. Americanore zodi háta fela dóile Israil honikka loiyóre hoijja no tuaibó mor báin ól. Zindala kutta gaggúa malik táile, beci gaggúa malik no táile kutta gaggúa ni homi dagói. Ite baárot dó no aiyé. Toi mor hozorot ól, yar forettí Tendut mare mas dóitto zadde héçe Mog ókkol, só ziín niki zaga tará kobza goijjé, hor zaga inot mare dó de military ye taráre dóri felar ódde, mas dóitto zadde híndi dóijje deriya. Toi mor hozorot ól, iín óilde aziyar furasta hóbor, onorar bái Cób Rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.